ütlesidki vastuse ära, see katalüsaator ongi see trigerdaja või käivitaja. Et nagu tol hetkel, kui mina olin seal 2 aastat tagasi Ühenduse festivalil, kui Eeva tuli lava peale, rääkis selle juttu ära ja kui ma selle tantsu ajal nägin seda maailma teistsugusena järsku, siis tema oligi see, kes käivitas minust selle ja kohe ma liitusin temaga ja tema hakkaski mind juhendama. Ehk siis see ongi see inimene, kas tema mingi lause puudutab sind või tema üks sõna või tema olek või tema välimus. Me võime ka isegi näiteks tunda nagu füüsiliselt, et ma ei tea, ma olen armunud sellesse inimese, sest ta nii jõudsalt, ta kuidagi tõmbab sind, ükskõik millega, kuidagi moodi. Ja kui sa hakkad tema jutte kuulama või raamatut lugema, ükskõik kes see siis on, eks ju. Minul oli 6 aastat tagasi umbes 30 inimest, kes mind puudutasid, kelle ma panin siia raamatusse ja täna mul ainult Eeva Lepik, sest sorry, lihtsalt teised on kuidagi üldse ei kõneta ja see on täiesti okei ja see muutubki, et mitte ükski selline nii-öelda enesearengu juht või mentor ei jää meile terveks eluks, see ei ole lihtsalt võimalik, sest me tõuseme teistele tasemetele ja me vajame teistsugust juhendamist või infot või mingi hetk me ei vaja üldse mitte midagi, nagu täiesti lõikad ennast kõigest ära ja katalüsaator ongi see inimene, kes lihtsalt mingi plahvatus tekib su sees, mingi meeletu vajadus millegi info järgi ja sa saad aru, et vot see, mis tema räägib, on praegu õige, seda ma vajan. Et see ongi see inimene. Tugev samastumine siis. Jaa, mingil tasandil ta puudutab sind. Midagi kõnetab.